Tunia hi ajat chom jep hiuva, miching ho thusei khat ina sei diu ahi. Hiche mipa hi 11th President of India, 2002 a pat a 2007 chan gei India President ahi a. Chuteng le Missile Man of India tia jong ana kihepa thusei ho chu ahin ahi. Midang koma ahithei chana thil thum isei son lou ding ho chu ipi ham atile, abanban chan na ve u hitin. Apatna pen in, ilolhinna thuguh hi mi jouse koma seithei ahipoi. Ajeh chu nangma nalolhinna thuguh chu nahin seidoh ahi tenga ahile, naseipeh pa, naseipeh nu ham chun nangma bol bang bang uva chu abol ding. Ahivanga, ahin boldoh jou lou tengle nangma chu nangoh ding ahi. Ajeh chu nangman adihtah pa bang bang chu neiseipeh poi tia hi ahin sei ding ahi. Hijeh chun hiti tobang hi mi jouse koma seithei ahipoi. Ajeh chu mi jouse a dinga kibang pon ahi. Ani channa in, naboina nahahsatna chu mi jouse koma seidoh son hih. Ajeh chu hitia nasei chu, apetna dingin jangkhaina le nopna hijongle, naseina mi jouse chun suhlhappeh ding le naboina chu holdohpeh ding nagot lou diu ahi. Atahtah in 100 lah 20 tobang chun donna jong neilou ding, khohsah jong aneilou diu ahi. Chuteng le 100 lah 70 ho bang chun kipah jo cheh ding, chuteng le thanom jo cheh ding ahi bouvin ahi. Ahinlah 10 tobang ho, naloi napai nangailu mong mong ho bang chun naboipi diu, chuteng le suhlhappeh ding vang chu nagot thou diu ahi. Hijeh chun hiti tobanga naboina nahahsatna sei ding tengle avel avel a gellhah masat chu thilpha ahi nahi. Athum channa in, natup le nadoi. Hinkhoa dinga lungtup ahilouleh got khat nanei tah ahile, phapen tah chu ipi ham itile, nangma le nangman kihet in lang, midang koma ha seidoh son hih in. Ajeh chu hitia nasei tenga ahile, midang a kona chu thu kisei ho chu nangma chu nalungtup nalungngai nakoidoh pa natoh kha thei ahi. Chule nang jong natup nadoi nakoi chunga chu naboi thei ahi. Ajeh chu phat jousea mi jousea kona akibang namu ding chu kinem in. Ajeh chu mi jousen amu dan le ahet dan kibang lou ahi. Achaina keiya geiya nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin, hiche channel hi like, share, chuteng le subscribe nahin bolpeh ding kahung taovin ahi, nabol lou lai le.